Waduh, jauh seanyar. Amis tapi malah mulai sebelah. Oh, strike. Alhamdulillah. Nah, ini yang makan tadi ya. Nggak tahu lah. Rupanya segini, Mas Bro. Pantesan dia nggak ketelan ya. Kocolan. Aduh, aduh. Oke, sip. Mantap. Oh, tuh kan di ujung sana. Strike, guys. Babon ini, guys. Babon. Jangan lepas, jangan lepas. Mantap, babon, guys. Astagfir, besar. Hai. Bang Rijal, Bang Tri nih. Mantap kan? Sempat sentosa masih ada ikan, cuy. Nih. Tuh, telak dia. Mantap. Ini lumayan nih, guys. Wah, gunanya. Mantap, sip. Aduh. Wah, nyangkut. Sempat sentosa dilawan. Masih banyak ikan. Wah, lepas lagi anjing. Wah, lepas lagi. Mancing sore-sore loh. Kampret. Oke lah, sip. Mantap. Itu besar, guys. Itu besar. Kelihatan. Besar, guys. Gajah dapat. Lepas, guys. Anjing. Kita coba sebelahnya. Tak kena, guys. Wow. Nyangkut, guys. Belum. Cihuy. Alhamdulillah. Ukurannya nggak terlalu besar ya. Lumayan lah, sip. Oke, mantap. Kita lempar lagi.
Oh, shit man. Tapi kok nyambernya nggak ada yang kena gitu. Astagfirullah. Banjir, Pak. Kaget aku, Cok. Lagi ngomong sama Pak, sama bos malah dapat nih. Telak pula. Ada bos tuh, guys. Sip, mantap. Besarnya. Tapi sayangnya nggak kena. Oke Mas Bro, hari ini kita dapat 3 ya. Udah capek banget ini. Hari juga udah gelap banget. Udah sore, udah jam 6-an mungkin. Dan hasil kita harusnya 4 ya. Ini entah satu lagi hilang kemana. Kocolan-kocolan. Kita bawa pulang kan. Ada yang mesen ya di rumah. Ya, yang besar-besar tadi sebenarnya banyak tadi di rawa yang sebelah situ ya, tapi ya sayangnya mocel terus. Entah kenapa hari ini jelek kali kayaknya. Oke, gitu aja. Jangan lupa like, comment, dan subscribe video ini jika kalian suka, dan jangan lupa aktifkan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Oke, see you next time, bye bye.